Roob mas zoo nkauj heev. Tod kuv tsom kiag ib qho no rau peb mam mus na, peb mam li mus tau. Pab no lawv noj qhob noom. Lawv noj qhob noom. Kuv tus me maum pluav. Ces peb yuav mus qhov no, pas qhov no tod na. Roob zoo nkauj heev. Ces peb pais. Hav zoov nuj txeeg. Peb mus, nej pab caum peb, cov niam txiv kwv tij neej tsa, caum peb mus lawm. Caum peb mus, peb mus taug kev. Peb pab no twb coj keej keej taug kev xwb. Hav zoov loj loj, hav zoov nuj txeeg. Nej sib caum tsi os? Tshuav pab no thiab. Hi. Nej mus dab tsi os? Nkauj Hmoob Alaska. Nej mus hiking? Khiav khiav mus pem dab di. Thaj tau nej. Pais, cov me nyuam tuaj taug kev. Cov me nyuam no keej kawg li thiab. Tseem keej tshaj yus tus laus thiab no. Tuaj taug kev deb deb, peb twb taug kev tau ib xuab moos tawm lawm. Muab water rau kuv tus me pluav haus na. Pom dab tsi? Nws pom noog los? Plas tau laub, ua teb chaws no nws muaj plas tau laub cas na. Los teb chaws no nws muaj plas tau laub os. Muaj los? Ua, kuv xav ntshe teb chaws Amelikas tsis muaj plas tau laub no. Nyob li na. Tuaj ntsis los pom lub niag hauv paus ntoo ntawd. Tsis mas twb tsis plas tau laub ne, zoo nkaus yog tsob niag ntoo es ua tus niag ntseg ntseg zoo ntawd ne. Ntawd nws yog plas tau laub. Pais tsis yog na, me ntxhais tsis yog plas tau laub na. Taug kev, taug kev, pheej ntsia saum tej ntoo dab tsi. Muaj plas tau laub no. Ab me, koj tsis taug kev twb yuav koj pheej ntsia tim tej ab me. Kev hav zoov tuab kawg na. kev. Peb tuaj tau pes tsawg xuab moos me tub? Peb tuaj kev tau pes tsawg xuab moos? Tsis tau txog. 4 moos, peb tuaj txog rau pem no yog 2 moos los tub. Peb nyuam qhuav tuaj kev tau 2 xuab moos. 1 moos mas yog. Ces peb mus saum lub roob es lawv qhia qhia ntawd ces peb kuj mus tau thiab mas. Lub roob es nyab tshiab nyab ntawd mus 3 xuab moos a. Yog, pais li peb pais no mas yog. Tsis hla cov pob zeb no li, lawv hais ntawd lawm. Pais txog ntawd ces lawv khaws pob zeb teeb teeb ntawd ces mam pais na. Nyob yom. Muab lawv nyob peb cov laus tuaj ib hnub, peb cov laus tuaj ib zaug. Yog nyab yom. Dab tsi na? Lawv pom dab tsi na? Pom yij los? Nej txhob qw ces peb thaij yij mas yij zoo nkauj na. Nej qw cuag ko yij tsis khiav las. Yij yog twg? Txhob taw tes, nej taw tes kom yij pom. Ub, yij os. Ib pab los. Ub, cov me nyuam nyob ntawd a, es niag niam ne? Ub, cas nyob qhov no nti lawm. Tus niam nyob ntawd pais hauv yaj ub. Tus niam nyob saum tsis pom li. Tus maum ya pais os. Es cov me nyuam mus twg ho? Twg? Zoo nkaus me nyuam qaib. Ub, zoo nkaus cov me nyuam qaib ub yom. Ua, ib pab yij ntawm no, ib tug maum yij coj me nyuam. Cov no cas peb hnub los qhib tua yij ces tsis txaus. Ub, nyob puag tom cov ntoo tod na, ya pais lawm. Lawv ya mus caum lawv niam, tshuav ib tug nyob tod, tshuav ib tug nyob tod tsis tau ya os, tshuav tus tod. Ob peb hnub ces lawv lub 8 hli a, peb mus yuav ib tsab phom kom zoo, ob peb hnub peb tua tub. Npis coj peb mus tua yij sab npis. Koj paub a, koj twb ntsoog ntsoog lawv pais ne. Peb sim mus ib zaug a. Teb chaws no muaj yij heev. Ob peb hnub lawv txawm qhib tua yij. Lub 8 hli, 8 hli no ces lawv yuav tua yij ces peb cov Hmoob ces ntshe yuav sib tw mus tua yij tag. Koj saib khwv khwv Thaib teb os, khwv Nplog teb os na. Roob mas zoo nkauj kawg. Khwv Thaib teb tus. Pom kiag ub, haib zoo nkauj no. Nej tsis los ces nej ces tsis pom qhov no li os lawm. Zoo nkauj no. Wow. Tseem pom tau no sab roob tim no ha. Zoo nkauj dej loj loj, dej loj tiag. Peb sib tw mus nram pas dej os, pab niag me nyuam no na. Tsis tau pas dej kiag li, ub, roob no loj siab dhau. Zoo nkauj a, qhov no nej thaij duab tau mas qhov no zoo nkauj a. Ua, cas dej loj tag npaum no na lawm. Nej tsis los qhov no nej cia ncaj nrad pais ces xiam kiag. Ua, qhov no nrad zoo nkauj tshaj Nkauj Mim. Koj yuav thaij duab? Laj, thaij duab qhov no nrad zoo nkauj tshaj os. Ua, tos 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 video tas tso. Tos mas, luag tseem tsom luag cov video tas tso mas. Kuv yuav muab ua tso Nkauj Mim muab tso rau kuv tus YouTube. Zoo nkauj kawg. Tus dej no loj heev na, tus dej no na. Dej no tsis yog dag os, tus dej no yog dej tiag tiag na. Loj no puas muaj ntses ne? Thaij tas kuv mam thaij duab nej. Kuv yuav thaij ib qho kom tso rau YouTube ntses. Pab no txawb pob zeb rau hauv dej. Txawb saib leej twg txawb mus deb tshaj. Tsib zog pem deb deb los? Txawb mus kom deb zog plaws. Ntuj, lawv niam txawb li ko me tub. Txawb li ko tsis muaj zog npaum li ua li no, muaj zog dua. Ok. No yog puag pem no, tus dej ntws puag pem no los lawm. Tus dej no ntws puag pem no los zoo nkauj tiag. Haib tiag li os tus dej no. Pob zeb na. Alina, koj niam yug tau thiab os ntxhais? Mami thaij lawm tso. Ua, kuv tus Kelly keej tshaj lawm. Ntsaab, koj tsis nrog lawv play los me tub? Ha? Ua cas koj tsis nrog lawv play? Play thiaj li fun rau koj mos. Koj tus tsis keem nyob twg? Tsuag tsuag, ntuj. Cas yuav haib, zoo nkauj tiag. Txom nyem dhau. Ua, dej loj tiag. Ua, dej loj loj zoo nkauj zoo nkauj. Nrog rau lub roob siab siab saum no na. Twb tsis muaj kev ces tib txoj no ces nyaj yog os. Qhov no dej loj loj dej ceev ua no. Es na nyiam dej na, es na na. Nej me nyuam na, nej yeej nyiam nyiam pom kev dheev dej ces yeej khiav tej lias los li no. Rov qab los ntsib dej os. Tab sis tus dej no nws los txog no zoo nkaus nws muab cais ua ob tug. Rov qab los pom dej, dej loj loj zoo nkauj kawg. Ub, cas zoo nkaus li dej pem nyob pem ciam teb li os. Ub, qhov dej tom muaj muaj ceem os yom. Zoo nkaus peb nyob pem ciam teb peb niaj hnub mus cuab vas li. Meskas los yeej tuaj thiab. Sib tw tuaj taug kev. Zoo nkauj kawg, roob siab siab. Tso nplua nplua zoo ntog, niam tab thaij tsis saib ko taw ntog ces. Ua, no muaj muaj av nkos a. Yog no rau qhov ze dej ne. Ub, hnub no zoo, ua yog. Nws nplees ko taw nws pais rau nram. Nws ua yam no xev miam. Zoo nkauj tiag qhov na. Ne, zoo nkauj no tseem tau plov luag cuag ntawd lawm. Mus nkais. Ua, zoo nkauj luaj. Cas qhov no dej mus xaus rau puag nrad zoo nkauj luaj ne. Twg na, daddy pab twg na? Koj tsis nkag pem nkag tid os. Es daddy mus twg os? Peb puas muaj kev? Lawv twb tus tus tshaj koj rau nej mus na, pais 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 taug tus tshaj lawm pais. Lawv twb tus tshaj. Tsis na. Los txog qhov no nws tsis muaj. Es nam nrog koj ib os, es nam ceev ceev os. Ob tug ntoo li nej ntshai cuag. Ob tug hla ntawd. Nej mam tsis tau taug dua tej choj no. Tej choj no ces nyob pem ub ciam teb ces luag taug mus taug. Yog tso nkawd los nkawd ntej. Nej mus ntej kuv thaij nej zoo nkauj dhau. Kuv thaij nej. Mus kiag xwb cas me nyuam choj ko xwb ntshai na. Koj ib pais koj ib los nyab. Cas koj yuav maj luaj, koj yuav maj luaj. Ub, zoo nkauj tiag qhov no tiag. Cas roob zoo nkauj na. Puas muaj kev nce lub roob no kom mus nto saud? Qhov chaw no zoo nkauj. Yog Amelikas twb los no, yog Amelikas tsis los mas twb tsis yog. Nws yog saum qhov no lawm, ib txhob txwm ua no rau nej kom nej los zoo nkauj, nej mas tsis paub chaw zoo nkauj li. Zoo nkauj mus no mas lawm. Ha? Leej twg mas npaj? Pab no, ib txwm nyob sab tid, txwm nyob sab tim no. Wow, dej loj zoo nkauj tiag, tus dej no. Pais ntej os. Nkawd mus nkawd, peb thaij me ntsis video tsev. Thaij me ntsis tus dej no zoo nkauj, roob hav zoo nkauj dhau lawm. Tus me nyuam no mas keej tshaj tus me nyuam no. Ntxhais, txhob kov dej koj, koj tseem muab siab kov dej los? Taug kev ces thaij lawv cov co. Yus mus yus, me nyuam mus me nyuam xwb. Zoo nkauj kawg. Peb los puag pem no los, los puag pem lub roob pem no los. Peb yuav mus lawm. Npais npais, roob hav mas zoo nkauj kawg. Pais li no pais tsev. Nag poob poob os.